Туй овмӧсын зільысьяслӧн чукӧртчылӧм дырйи кырымалісны тӧдчана документ. Сійӧ йитчӧма удждон, личӧд да социальнӧй дорйӧмкӧд. Основными целями подписания этого соглашения являются... Тайӧ документыс ышӧдас бур специалистъясӧс водзӧ уджавны овмӧсын. Тэчасыс кутас водзӧ сӧвмыны, та серти тшӧтш отсасьны кутасны социальнӧй ёртъяс. Чукӧртчылӧм дырйи вӧзйисны медавны выль специалистъясӧс да сӧвмӧдны татчӧс овмӧсъяс. Ӧд мукӧд регионъясысь уджалысьяс миян дорӧ оз локны. Стрӧитчан сезоныс вывті дженьыд да. А профильнӧй министр юксис локтан во серти могъясӧн. Сідз колӧ лӧсьӧдны чорыд веркӧстӧ матӧ 180 километр кузьта туйяс. Дорогу Чикшино-Кожва. Чикшино-Кожва туйсӧ колӧ вӧчны бетонысь, медым 25-ӧд — 26-ӧд воясӧ вольсавны сэтчӧ асфальт, медым позис ӧдйӧн мунны Печора да Кожваӧдз. План серти локтан воын бетонысь колӧ вӧчны 37 километра туй, а 25-ӧд — 26-ӧд воясӧ асфальтсӧ колӧ вольсавны матӧ 37 километр.